Үтеки хенен бучаска сахасирен информационный биринек рогут студияга Иван Яковлев лалибин магнай ахнарыр күн белие түгеннеттен билсин. Ойур баһарынан себестен сахасиргер федеральный тамнах ыксалла быгымай гыбалагыне толоктонно. Бутуһунан Илдархан Россия хүрбөтүөт каналга сырдатта. Хаңала соголоро пилоты суук көтөр аппараты баһылыллар. Эхил ытылыктах манчары оюларгар дери бир сыл калла. Дойдур дүнен бахар умулларга бес тыхынчаттан тақса кехи түбігірер. Онна бир регионларга авеле сахрана үлхеттері тиен күйіз көме болалылар. Сахасиргер турбут ойур отын 95 бірігіна айылға содулуттан тақсарын тұхынан Илдархан Айсы Николаев Россия Хүрбет Үет канал бұхы фергер әтті. Ойур бахар умулларга бәға хәңеттен Сахасиргер федеральный тахымнағы ұқсала бұхы майгы балығы неталоқтонно, оның отумулар ачы білі оны техниканы көтір алы күйіске туханықтыра. У нас федеральный ЧС введен согласно тех критериев, которые у нас в стране действуют уже несколько лет. То есть региональный ЧС по лесным пожарам был объявлен мной уже более 7 дней назад. Ну и в связи с тем, что ситуация она у нас остается стабильно напряженной, мы по рекомендации Рослесхоза вышли на правкомиссию с предложением об объявлении федерального ЧС. И правкомиссия вчера это предложение наше одобрила и приняла такое решение. Это поможет нам более оперативнее привлекать силы именно федерального резерва и более, скажем так, оперативнее маневрировать теми же резервами, которые имеются у федеральных структур. Маны Сергей Быхафир кемигер Илдархан ойур отан хеленелах бунларга суахабатын белететем. Бүгін сақасырын соғыру түгір қойдубуд бұру өліқымаға омурга тенне бұреатиға турбуд бахартан келерін туханнағы специалистер белетелілер. Ити әңір балығыне сочыты суғын әтелілер, оттон республикаға уопсайы сүйістен тақса ойур отамайыр. Орды күстік балығыне Усмайыға өліқымаға дәлілер. Оны атын регионтан келен авеле сахраны өлеттері. Агадойдуны көмескәчілер фондалыра қаз бірді анал байынна жайы күтті лағын күхалғатын бұхарарға үләләхер. Терілтер лығыттан опсая 6 тұхынчаттан тақса кейі келен араз баппұруғын бұхаттар бұд. Онын опсая хүрбекке тұхынчаттан тақса ехтенлері кейір бұд. Оны барытын керете бұхаран көме пет бер біттер. Ман Сергей байынна жайыттан бағыран келен инбелит болбу жону учуок қалан көмелі. Хангаласка өкті Москулатын технопаркатыгар пилоты соқ көтір аппараты бағылырға веретер аналқылағы арайдылар. Оны Сергей Веренәчілер саңа көтір аппараты оңыру ұқтыра, ал жаммы тәрелі өрімінер бұл ұқтыра. Оннан амбарытын бәлемне біттір. Бәл тұрды бәшәттері ғалан тұрыр бұттар, оғылару ұхуярға ұлуыз 5 Москулатыттан 6 педагог әбі верағай ағар. Испилота система на мон раз и я барату тулла лаксе, коли мона убиги олад буту, мона то суген на бутен, бо кен арангата харар, хидда Аллахан учей проекте, не неган биги будет, ага Илдар Хаммадер Асен Сергеевич Николаевка, он оттон бо Россия, Министерство тегар, бо бастыкыннан, бо биги регионна, бо отут субъект хигер кирибтен хидда анген юребит, он оттон бо келет без сылга, бу проектнан или яхтахты, но никогда не яхтахты, чем это ведь. Сон салғыбын, бұл сайын Сахасиргер түйет тіңчаттан тақса студион тұтар әтіләттерге үләлеем. Кенелерден сүйінен ол тұтуға түбігірер. Бір онлық тұтар әтіләті күтті бүгін коллегам Екатерина Мосова көрісті. Улахан кыран уңа хаңас эргителен тутуу материалын үэхэ үрдүккэ чепчекитик кыстан иэр. Красильников улу сатыгар элбах квартиралах жие тутуллан халаңы карбахара чугахатар чугахыр. Бу улахан жие 16 мендемен нях болуқтах. Тутута былгын сағаламытан манна 116 квартирага жону олықтуақтырам ол эхил болуғам. Онан же манна студиянныр әтір-әттіре білігін үләлі қамсы төгі күйіс бола сылжалар. Хотугулу илиңи федеральный университет эрчимнях уолаттыргар бұз айын туалақ болуғы. Таас тұтуға кенелер бәсейін өз күніттен түйінен тұс-тұспа үлелі ақтыр.
Сварка отын сандардан Костя Слепцов тимир удақтыры қам сыртылыр. Оны атын олаттары же таас сирақтыргер ыға байтылықтыры. Костя бастан сваркалыргар дух дақ туттан баран білеген кимне ағар үйір яқтек үлелер. То по объему дәлевет. Неделяға, например, бейрі таас үйе тақсауыт. Оны 10-10 мандық тоқ керек усиление. Это специально чертеж пар, он разбирает, он анкора. Бодрин, колледж инфраструктурных технологий, румте. Так, у меня практика будет спас. Эрчимнях байестер икки улахан тутуга сюрбетче болан тиргиллелер. Тутар кампания киллердин өсе аспыт күйүнгүттен ситимнехен сваркалырга үйрепиттер уанна таас тутуу ымпыгын-чымпыгын сегеппиттер. Салгы жин үлага тақсатырын кыттам серахтаях болу бравлатын билейнер биттер. Итиенне уапыттах кейни сүбехит бүгітнан анабыттар. Хас бригада извиновой ден бар. Она хасты кейни халан көрір. Она халавур ол студенты бьют бирзиновой говорим, она кинерга кадры хаджар, вирета хаджар, халавур эти билинг хит билинг, кинер вон бирисет ашка палу, пане устой чалдар, тердюс бихес чилаларга кинер вихата хахтара, арматура баян кунуме хахтара. Студенттер тутууга сүгөн көтөгөн келен баран сатааваттырын сатыр болан эреллер. Агыстан кеһе тал ливтан субота агыстан төккөл. Так, нас тут больше 5 июля, то есть так, в часке без мяг. Эльбах квартиралах джиэни тутуга студиен олаттар дуагавар бүгітнан иккей сылджақтарам. Бағалақтар өсі қалан салғы тиргетчі үлілектарам. Екатерина Мосова, Арсен Степанов, Чекускай. Элюне бекунинен уонулуска уонна кин коракка эрис кытылын растатылар. Жокускайга сүз чеке кихи тақстан 200-100 төлбе кытылын бұхыты растатылар. Тас, пластмас, бұтылка, бөксақ, альбағын білетелілер, оны сәрге тухаттан тақсыбыт темери растатылар. Отын Элюне бекунин республикаға кетінші 13 сылттан білетелілер. Горной Лухун Бержигестегар, ты собилен и течлер тюмсюлерин кеулэхиннен сам себе кинолог Денсонун кюрес болла. Быйыл сырыл общественный тюмсю Саха Республикетин Илдерханагар Гран Сурьян 300-тен тақсатыхынча солкобой ойы білил бұта. Бірейек черчетінен 4 атақтақ кейдоғырғыр сығынын сайынарыр әлбәқ итер өретір сұрықтақ тарахынлары ұтта. Оғылару циркаға енін жағы бұпыт, кинологтар кітта, дресировщиктар кітті көрі хүндер бейтінген чәндіктер әхін бағыты барда, нағада болнай бұн, өсі дағаны барда олыққа керері болар дайл сүрген бағана бар. Үт кейі доғырыден өз қоғаны әлбақты істен тұрардақ бұд. Бірджігістәқі әме үті таптатшылар үгістер. Соның күреске төт күттатшы араз бородылағы жетәғы доғыттырын үлжегілін күтінна. Мұнны жүйлер сүбе үт қағайының түхі істерін, өйдүйірін, қаманданы қайдақ толырырын көрін сыналады. Үттерін қайдақ Бұл маңдық политика барары шөй бәйттен, мен тұс бәйім атпыттан ханы бұн. Күрәққа анан жүкускайттан күтті кәлін күтінділер. Улахан кейттен сағалаған күрі оғытығыр тие көрі өтчум сұғуян туран көрді. Оғылырғы сәтті састақ Нарияна Прокопиева французкай бульдог бородалағы доғырын күтті күйілақ болан 10-тығыншы сұлқу бойынан нағырадылынылар. Бүлір болағаны атын-аты өнер, пражнене бұтын үшой дүк оғырдығыр, ата қыратық айдаты көрдіқ. Маннық бір айықтар жек ғылларын сөпті өқті кетерге сүрін тірақ болалар. Сардана Харитонова, Аида Нагавицына, Горнай. Бүлі ұлғын жинекен әхлегер үләс кевері бар болла. Саңа тұтуын олықтоқ жағалта көгілен ұтта, отын бір айық аптырынан әхлег түмелін салайачыта Светлана Яковлева болар. Степан Аржаков атынан сопхоз бастықы инженер-механика Айол Иванов үлескверін арылығытығар бір бастықынан келлі. Кені түрөбі дойды тұттан, чинекеттен қарызда сере қалбары баққа үледен қамсан келбіт нәхелек бір ұтықтан арқыр жағаға. Маңнай қолқос бол бұта, маңнағы түвастағын нәхелектерге тұқыл бұған. Онтан келін ағыған сәтті ғылаққа етеду қолқос бол бұта. Онда онны бі химанна жа бары әзіреттеттер бұ түйет нәхелек әзіреттеттері үліхеттері қол бұхамыд бары бір көлелән. Үліндан жолынан
олар бутчаммыт. Ити курдук үлеттен жолдонму түтүөкен жоннок, икки үле жоруйдак чинеке нихилиегер үле сквера бар болла. Саңа тутууну олуктак жахалта көгүлен ыытта, оттон бырайык аптарынан нихилиек түмелин салаятчыта Светлана Яковлева болар. Бускверби биеха үз часк арахсан турар, бастыгыта биеге нехилек биттухунан кепсенер, манна кине картада гимне булага, оно таханан биеге нехилеке үлели хиджибут бахалыктар тустарынан, икис түхмяк пеполлана бу биеге нехилек чулу геройдарын тустарынан, оңохлунна онтон үхүз чаха буллана бу нехилекке олороннор үлели хиджибут кыржагастар быт, орденнак, бастыгы тарахтарыстар, суаппардар тустарынан. Дойдуларын атын дургоон октуга аттап бут үлехит бастыңнара буманна кирдилер, олболлар үнер көлүенә ытчакка үтүө колобур, эреллех эркеи суолжут сулус болууга. Александра Хабычарова, Сака телевидениете, Бүлүлуха. Азия Олронюго спорт үнкүйтүгер күрөктүмүктенне манна уху килин Сибир, Урал окуруктарын Москва, Монголия уна саха сирин оғылырын күләтілер. Барыта сәтті пара кытты бұтыттан күхіл көміхі Урал федеральны окурук бірісті бітелілері ұлылар. Бұйылғы аңюларға дубайы бори ден дисциплине кирен оғылыр латиноамериканскай уна европейскай үнкүйіні толырдулар. Лов курдуки бир сылынан таты луғын кейін нехлегер ыдық көлге хүрбек кис манчара оңуларын ота умайыға. Бу жоғын тәрәхіне қасаме сыл тұрорсан албы таты лоқта-оқтыра спорт улахан түхілгеті чуа таты сергер ыдыларынан бары өрі көтөгілден сылжалар. Бүгін манчары спартакиадатыгар дері түхі күн қалбытын көрдерір таблоуны қолбатылар. Саная Дургуева аян тарбыт хүрбек кис манчары оңуларын белелері тоттоной керек ытыл онна талақ берген мустубу жону әғарделәділер. Команда ұл бәлемін езін ағы жүгі әттен оғыдық бе. Бұйгытты күстақ пәуелегі әжабыт. Қаз бейді татыттан тадығылақ спасымына бұтын бәбі дөйдіпті ағылы әжабыт. Оғыдық бәбі де болы дөйдіпті ұлыс бұтығы. Оғылыр сайыңы сыңняланынларын кемегер сири оты тұпсарыға сұрақтыр тірілтаға көмелі әчінен үләлілер. Нұрбалуғын октябрыскай нәхілегер оғы сайыңы үләтін қайдақ тәребеттерін ұлыстағы коллега кәпсир. Октябрьская нелегкая. Оголору сюрюннен бегу сыйхи хомуюга, территорияны рахырдыйга, бетерендерге гамсастақтарга көмен оруга, сайынгы бұстақ кемне оле тухайылар. Юренетчилер тухала оленнен жарықтаналар, харчыла харды кықтаналар. 6-15 тыгынча кәріңе бәбіт көрінебіт. Центр занятасты манны өйян отуттан таққа тыгынча. Бұйы бұл анатайте 5-9-11 класс оғылар кәлен үлелелер. Және дейлі 5 күн. Күнмек келей жасы үлелелер. Оғылары үлеға такаярға ұсқу әдіңаттан үлелегі қайырға қамсырға отығылыс үшігейден. Программа бе үлелелер әппі тұржа қағыстығы бұд. Бұ үле аңбастан әлбіқ ұғыл ақығылары оғыларын үленнен қачырсы лақсы аламы тәйіп болығына. Кәннеке маннан албайыны жайы күтті лақтырын оғылары меха бұлылар. Парк территория тон комиевит, солар кытылар он комиевит. Отто, рахат тоғылар олар наше олады. Та хомер габли хомер жанр гембир эрхам болар бота хабе жихатыл балыктарынан он набек жалын хомой бупут кыржагыстар габаран же хуйсар камел хабе үтен бу курдук октябрьскай нелегер холокта жалта он жырыкта болу кине олор үленнен качыр үле тәдә кылгыскем кетерилендер оголор сайыңы сыңялаңдарын тухалакты катаралар манисер гүлелен камсан эбиди хотаксылар күннен донова Эдуард Василев Нюрба. Ахан рэр обтурнюк күн сонна эти курдук, сыньялан кихэнэ бағарабын, көрсюк хадері.